Kira-kira apa kata Umar? Umar ketika itu bangkit sudah. Umar bangkit untuk apa? Untuk mengeluarkan pedangnya, untuk memisahkan kepala orang itu daripada badannya. Umar. Kita bagi lalu nazar. Jemaah yang memuliakan Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam itu dia pernah diherdik. Karena ada seorang pemuda itu rasa tidak puas hati dia ketika mengagikan ghanimah, itu harta rampasan. Sehingga dia kata, "Ittaqullah." Takutlah kepada Allah ya Rasul. Kembali kepada Quran. Maka Sayyidina Umar bangkit ketika itu. Lalu ada beberapa orang sahabat perasan Sayyidina Umar coba mengeluarkan pedangnya. Lalu dia katakan, "Ya Rasul, izinkan saya memisahkan kepalanya daripada jasadnya." Tapi mancung itu. Kata Rasulullah, biar. Kenapa? Sabar, Nabi beri tahan sabar. Tapi Nabi kasih tahu, siapakah mereka ini? Khawarij. Ridicule. Ada sekarang? Ada atau tidak? Ada. Orang yang sangat ridicule, ekstrim, sampai sanggup mentakfirikan akan saudaranya sesama agama. Ridicule. Jadi Nabi sudah kasih tahu rupa-rupanya, mereka ini adalah Khawarij. Orang yang apa? Orang yang memang sangat ridicule dari sudut fikir mereka. Seterusnya jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, apalagi sifat mulia yang perlu ada sama kita ini? Al-haya. Ini penting ya Allah, ini sangat penting jemaah. Apa itu al-haya? Malu. Malu. Maka Allah bilang begini, alam ya'lam bi anna Allah yara. Tidaklah dia mengetahui bahwa sesungguhnya Allah melihat segala perbuatannya. Maka orang yang beriman ini adalah orang yang punya sifat malu. Bagaimana kita menerapkan sifat malu dalam diri kita? Hendaklah kita meyakini kita di bawah pemerhatian Allah Subhanahu wa taala. Allah Maha melihat. Maha melihat Allah Subhanahu wa taala itu bukan sama seperti melihatnya kita. Kalau kita melihat perlu alat. Apa alat yang kita perlu untuk melihat? Matu. Aru pun matu. Kalau rabun, saya buka ini, sukar, sudah membaca. 3 sudah ada tuh tulisan tuh. Pasal pakai begini, dapat lihat tengok. Oh ini pula orang tuh. Tadi tengok lain-lain muka ada. Bila tengok ini, oh jelas pula. Oh tangan jelas pula gitu. Bila buka gini, pasal lagi gitu. Ada apa Ustaz? Ya, coba memerhatikan. Oh. Tapi Allah SWT Maha melihat. Allah SWT itu tidak perlu alat. Sifat itu memang ada, wujudi pada diri zat Allah Subhanahu wa taala. Maha melihat itu. Maka kalau kita menanamkan keyakinan bahwasanya kita ini dipantau, kita ini dilihat dari berbagai sudut, dari berbagai ruang, daripada berbagai keadaan, maka kita akan menanamkan sifat haya dalam diri kita. Malu buat ini, malu buat itu, malu buat ini dalam persendirian, malu buat ini beramai-ramai. Ada orang tidak malu dia buat sendiri-sendiri, tapi malu dia kalau beramai-ramai. Maka yang beramai-ramai itu ada orang memerhati, tapi ketika dia sendiri-sendiri macam mencuri dekat jalan orang. Awat sendiri-sendiri dia. Tapi kalau bila mengupi-ngupi ramai-ramai dong. Habis dia curi kentalan orang, pergi kupi-kupi ramai-ramai dong. Dia mana dapat adalah dari 8 tahun mungut sikarap, sikarap. Bila pula kau ada nih, ada kegetaran nih. Singkat-singkat kau tahu ini ada kabun ya, biasalah. Kabun orang, kabunku juga gitu. Malu, haya. Apa lagi jemaah? Asyukur. Di antara sifat mulia itu ada pada diri orang beriman ini, hendaklah dia sentiasa bersyukur. Syukur. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Wa ista'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa in kafartum inna azabi lasyadid. Dan ingatlah juga kata Allah, tatkala Tuhanmu memaklumkan
Sesungguhnya jika kamu bersyukur, kata Allah, la in syakartum la azidannakum. Sesungguhnya jika kamu bersyukur, pasti kami akan menambah nikmat kepadamu. Kata mufassir, pasti itu sentiasa ada. Yang mana rezeki itu, yang mana kau sendiri tidak sangka-sangka. Karena rezeki itu memang ada yang telah ditetapkan. Ada pula yang ditetapkan berdasarkan usaha yang kita ada. Ada pula rezeki yang memang Allah kurniakan. Ada pula rezeki yang memang Allah anugerahkan. Allah bagi. Kau ada usaha, kau ada apa-apa, Allah bagi. Top-top kau datang di rumah, Assalamualaikum, Assalamualaikum, salam. Orang yang nak pulang. Ini pakcik ada sedikit wagas barang 10 kilo sama keon sadak barang 1 kilo 2. Dulu lagi tu umau, gula, usi, apa mana, kau itu lagi sesakut. Siapa lagi ni? Bapak. Alhamdulillah syukur. Tahu-tahu je bapak kau tu. Baras wagas naik di rumah ni. 2-3 hari sudah dapur tidak berfungsi dengan baik. Kita nak minta, kita nak cari, kita nak usaha, duduk-duduk diam di rumah. Orang datang. La in syakartum la azidannakum. Jika kau bersyukur atas nikmatku, maka Allah tambah. Nikmat itu Allah tambah. Tambah itu kau sendiri tak tahu bagaimana Allah tambah. Tambah dan tambah dan tambah, kata mufassir. Tapi awas. Wa in syakartum la azidannakum wa in kafartum wa inna azabil syadid. Kau kufur, kau sombong, kau temerang, kau dapat bersyukur, kau dapat thank you, dapat berterima kasih, tunggulah azabil syadid. Tunggulah azabku itu sangat pedih, sangat keras. Azab ini jemaah yang dimuliakan Allah SWT, jangan kita pikir azab ini dikubur saja. Jangan kita pikir azab ini nanti di akhirat saja. Itu jelas. Tapi ada azab ini azab dunia. Ketika kau tidak bersyukur kepada Allah SWT tentang rezeki yang Allah kurniakan sama kau, kau tidak pernah pun sujud sama dia. Nanti Allah sempitkan rezekimu. Tapi gaji dia Ustaz mau puluh ribu. Iya tahu saya, gaji dia puluh ribu. Tidak cukup tuh. Itulah nanti ada korupsi. Pernah mau dengar tukang sapu rasuah? Pernah dah? Pernah? Nah dah, jarang. Bukan lagi jarang, kepayahan kita mendengar. Macam tiada kan? Betul tak? Macam tiada. Tukang sapu ataupun pemungut-pemungutin. Tak, ini payah, susah. Tapi bagaimana orang-orang besar?